Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zie 28 tingkum kum 2025, rimai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka, nurailangbe tew ze survey tewbe gene chipatbe Indiaram kedei sau lu ze hela countryme zai hela kedeime, Indiaram kedei ge kelak i kakesangme bamme ramme ze lungtat nei de lei ze kacheu de lei. Zai aize survey gene chipatbe mina hang 100 ge ze mina hang 22 Arabpatime hela countryme ze lungtat nei de lei ze cheu ze aize Kotak Privateme ne survey tew gaibe gene chipat de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge wang kakedaibe future ge ze telecom sector ge ze mâ du recharge li ramme ze seukeu mak rai nung hungbi hungbi ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe telecom sector ge ze du chunage tariff lu ze bambe ze tariff ze mâdau gu du peli ze seukeu dai mak gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du seukeu mak rai nung ne ge aibe tariff ze peli hungbi hungbi gu lei ze cheu ze aize tariff ze peli hungbi hungbi gai dezaine chunage anui telecom sector ge teitatew ze bamme SIM card pe gu company kecham kechambe Jio company, Airtel, Vodo kau kumi ramme ze penui gu recharge plan ze peli ze hungbi hungbi ra hangge nnum gai lei ze sa lei. America kedei gu economic policy ge Indiaram kedeime gu bazar ge ze zai market ge ze pelap pegi ze ngka hi ge ngaudau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedeime ne tingkum kum 10 lungki ge ze economy du ze du double ze teihang gai de lei ze cheu ze chirumak ze naikum tingkum kum 2025 nduikeu nalangbe keu ria kechangbe ge Japan kedeime du du sau lu ze Indiaram kedeime Japan kedeime suane du pesuame lunghang dau de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Japan kedei ze chuna kedeirei ge ze third largest economy kau da kane leuse du Indiaram kedeime ne chige ze changdau de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 nduikeu ge ze zai chirumak ze GDP ze Indiaram kedeime gu 2015 ge 2.1 trillion dollar kau da kane leuse du chunage Indiaram kedeime gu economy ze naikum tingkum kum 2025 ge 4.3 trillion dollar lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze wang kakedaibe tingkum kum 2027 ria kechangbe ge Japan kedeime ze sau lu ze Germany kezeime suane du anui gu economy ze du kedau dui lei ze cheu ze chirumak ze Indiaram kedeime ne GDP ge ze tingkum kum 10 ge 105% suane du kie ze GDP ze teintua gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge kebangki di kakesangbe Tihar Jail du ze chunage pebâm ze tei helei ze shift tew ra hangge keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei gu capital Delhi gu governmentme ne aibe Tihar Jail gu survey tew rabe hanggene 10 crore budget ze du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Tihar Jail gu capacity ze mina 10000 ziemmena kesiame zai criminal kau ramme ze bang rabe gu capacity ze 10000 runne kau da kane leuse du chunage Tihar Jail ge ze ziemmename pelane chige 19000me lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Delhi governmentme aibe Tihar Jail du ze city gene kedeume shift tew ra hangge keda ze lamui lei ze sa lei. Jharkhand State gu capital Ranchi ge ze BJP workers Anil Tiger kacheube peu du ze gimi ne pakeringbe ze kam ga di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi ne kapepeu du du nîm lu de lei ze cheu ze chige aibe BJP workers pe zi Anil Tiger kacheube peu ze pakeringbe kam ga dibe chângge chige kakleube ze du pat de lei ze cheu ze chirumak ze chunage Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bamme peu Hemant Soren du du petabam gene istifa, petabam gene resignation, petabam sau ra hangge du ki de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hingbang kuibe lam ge ziemmena keringbe tewkanggabe sone du siakau lei ze sa de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Agra ge Taj Mahal tai ge ze chunage Uttar Pradesh State gu governmentme ne hingbang kedi kedibe bang 454 sone du kie ze hingbang kuindibe lam ge sam ze ramkeu de lei ze kacheu de lei. Zai chige samramkeube luage turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hingbang bang kat ge kecharangkâng lakh 1 lakh 1 gu hisap gene pei ra hangge rang gai de lei ze cheu zi chirmuk chi tige hingbang ze plan 455 kuibe ge ze hingbang bang kat ge lakh 1 lakh 1 gu hisap gene nzua ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. South Korea ge hemi taube ge chunage pelane mina hang 24me penui keringbe ze ngkachang de lei ze cheu zi chirmuk ze mandir ze du chîng kesang dibe kau tingkum kum 1000 sone du chîng di kau mandir ze du runzia ton di de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne sa ze, Indiaram kedeime menai China kedeime kakge keleu ze kebuak che bambe ze mâ du tesi ze i pat ra mak lei ze kacheu de lei. Pelam zane tettibe tingkum kum 2020 kum ge border ge kakeleube ziegene mâ du aibe country kena kakge ze tesi ze i kelo lak lei ze cheu kane leuse du chunage China kedeime lam gene du ze Indiaram kedeime lam gene du kat kat ze country ze tesi i rabe hangge ki ze mpau tat che lamui lei ze sa lei. Kezingkeu zi 28 mai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Chuna ting ge herarit gumbe ki kesang ze ngku ra pung ze mi hang i makbe ziegene a kuâ ze seu nchi mak de lei. Haimena ze ngking chi ze ngking gai ze lun gai ra hangge kiam gai de lei.